Sí, nos ta contento cu awor cu nos ta den un trial version pa The Big O. Esaki ta un algo completamente nobo cu a nace aki na Stellaris Casino, caminda cu riba djaluna, riba djamars y djaranson, cuminsando for di 2 or di merdia, 4 or di atardi y tambe 6 or, tres bia pa cada dia. Nos tambe tin e Big O. Big O no ta un bingo normal, si bo ta haya un carchi di bingo normal, anto caminda cu pa 2 or di merdia, nos tambe saca tanto number den e B aki, pa wak cuanto number bo tin, anto hunto cu e O aki, un di e O cu ta bira e joker. E O aki, e O cu sali riba cada seccion, sea 2 or 4 of 6 or, pasobra cada bia nos saca nobo. Bo tambe tin e oportunidad di por forma y gana. E parti bon di wega aki ta, cu e ta bo mester solamente 25 punto pa por yega na remarke pa un di e ticketnan. Tin un maximo di 4 pa persona, pa cada seccion, pa 2 or, bo por haya 4 trobe pa 4 y 4 pa 6 or. Pero e parti bon tambe ta cu si bo no logra yena nada, tambe bo ta wordo paga p'e. Ke men tin bia tin hendenan ta bisa, "Epa, mi ta hungando, tur e numbernan a sali, mi no logra haya nada." Bo ta wordo paga toch. Si bo carchi ta blanco blanco, bo ta bay wordo paga p'e toch. E ta un campaña cu ora cu nos ta den trial, nos ke papia un tiki di dje, tin asina tanto cos mas ta bin, pero awor cu nan nos ta den un trial version, nos a pone un fecha pa e cuminsa. Nos kier bisa cu e fecha ey no ta bay door mas, pasobra nos ta bay keda den un trial den temporada aki tambe cu nos ta hunto cu den renovacion, pero si nos ta bay ta siguiendo cu tur nos campañanan. Dus pone bon atencion, pasobra The Big O ta na caminda aki na Stellaris Casino.